بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar uggwá báiye sual gorédde, 10 bosóijja maiyafua íbaré cádi di faribó né? Ar cádi zodi neká diyé dé óito gilé, maiyafua íbaré zamar hañsé endilla taslim gorí diya zaibó né náki no zaibó, jaiz né náki no? Mosala yíanor mazé ulama ókkolor boyan, بل الإجماع على جواز تزويج الصغيرة للأب. Ze maiyafuwa 9 bosóror gura, 9 bosórottú hom, e maiyafuwa íbaré bafe cádi don, yáni bafe uggwá manúic saiyóre íbaré neká don, íballa zerfa íbaré neká diyóre rakón, yián bafolla bóli ejazot asé. 4 bosóijja, 3 bosóijja, 5 bosóijja, 6 bosóijja, 7 bosóijja zerfa 9 bosóror hom. E thaim íbar mazé bana bafolla ejazot asé dé, zerfa íbaré neká dibolla, endilla zerfar honó raziyó no laibó, zerfar honó izinó no laibó. Ek lomboror corot óilde nizor cúddor bafottú diya foribó. Dui lomborot, أن يكون بكفء من كفؤ. Cádi dedde manúic íba layek manúic ó foribó maiyafua íballa. Mani maiyafua íballoi zennin maiyafuar hájot asé, ar endilla zennin córiyotor, endilla dini, endilla layek kufu ó foribó. Uggwá bura manúic, ahéri bura, zoyub bura, ze manúicottú kudurot no táibo, e maiyafuare cádi don, e kisimma manúic íba kufu dóra no zaibo. Uggwá manúic majnun, akol sára, toi íbar zerfa uwa saiyé tuáñre edún thiañ diyum. Toi bafe thiañr lalose zerfa uwa neká di féille. أن يكون التزويج لمصلحة البنت لا لمصلحة الأب. Cádi diya zaibo de íba zerfar faidalla bóli, mani uggwá manúic, bála manúic deikké bafe, manúic íbaré zerfa íba ya di no félaile óinno íba cádi gorí félaibo, noóile íbaré ar lot no faibo. Tóile izzotolla, ar damolla, endilla elomolla, endilla ekkán dinor hídmot gorédde endilla manúic, e manúic íba zaibói bóli, e manúic íba, mani íbar zerfa uwar ekkán dam óibolla, zerfa uwar ekkán izzot óibolla, zerfa uwar ekkán endilla din cíkibar rasta bonibó de, zerfar maslaha yiánolla óile di faribó. Lakin bafe thiañlla, bafolla, yiánor mazé jaiz no óibo, di no faribó. Zodi neká diyé de óito gilé ulama ekramé hoódde neká íba no óibo, zodi إذا كان لمصلحة الأب. Íba hon maiyafua, ze maiyafua uwa 9 bosóror gura. Tóile yáttu zodi dhoóñr óiye de óite 9 bosór edde, 9 bosórorttú dhoóñr óiye de óito gilé, ubár dolil ki? Hozorot Abu Bakr rodiyallahu taala anhu tañíye añárar nobi akram sallallahu alaihi wasallamore añárar ma Aicare cádi diyé de, añárar ma Aicar boc 6 bosóijja maiyafua. Toi añárar nobi akram sallallahu alaihi wasallam e maiyafuar hañsé kinare aiccé de 9 bosóijjat. Tóile mosala yíanot aiccúm honnán, zennán naki maiyafuare zamaire eçe balok no óite diya zaibo né, endilla zamai bibir kinare aibólla, e mosala yían dusára boyan gorim. E bafe zodi cádi diyé de óito gilé, 9 bosóror gura zerfa, zerfar izin sára neká íba óibo, zodi bafor honó goroz no, zerfar faidalla, endilla diyé de manúiccá yó endilla cádir murad fura gorí faribó de, endilla beggún asé, e manúic íba kufu ó, din loiyóre, endilla izzot loiyóre, beggúlla munaseb ó de manúic, tóile cúddor bafe diyé de óito gile, e maiyafua íballa izin no laibo. Zodi maiyafua 9 bosór furaiyé de óito gile, 9 bosóror ore óiye de óito gile, maiyafua íbare cúddor bafe cádi dite ódda íbattú izin laibo. Izinor mazé honó juab no laibo, en hoó no foribó, ói oba, noóile añí muwafik, en hoó no. Lakin íba zodi íbare hóbor diyé de óito gile, hámuc óiye de óito gile, hé, فإذنها صماتها. Kiyá 9 bosór ká hoó forer, añárar ma Aisha radiyallahu ta'ala anha tañí hoiyé de, honóggua maiyafua zodi 9 bosór óile, honóggua zerfa zodi 9 bosór óile, íba beçi. Íba ki boinné? Íba beçi boinné. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, لا تنكح الثيب حتى تستأمر ولا تنكح البكر حتى تستأذن. Tóile maiyafua íbattú izin loo foribó, hátta bafottú ódda. Tóile dada óile, sasa óile, jeça óile, endilla mo óile, íbare arezzone cádi don. Íbar zodi sin boc 9ttú hom ódde óito gile, baf baade honikka cádi di no faribó, izin sára baf ezzone di faribó. Ar zodi 9 bosór edde, 9 bosóror ore óiye de óito gile, bafottú yó oinno oinno woli ókkol zennín zodi baf no táile, woli boni fare, taráttu e maiyafuar izin laibo. Tóile mosala yián foilar gán. Jaiz né cádi don náki no jaiz? وعليه الإجماع. Bafe zodi diyé de óito gile. Bafe zodi diyé de óito gile. 2 lomboror mosala, ze zerfa uare cádi diya giyé. Añárar mosala yiánor mazé 10 bosóijja maiyafua. Zerfa íbattú cádi dibar cót, au cádi aijó no dile, zodi diya foille, 10 bosóijja zerfa íbare neká diya foille, bafottú zerfattú sual gora foribó, zerfa, añára tore folonar dito sair, folona manúic endilla endilla. Toi zerfa zodi háñcce de óile noóile hámuc óiye de óito gile, tóile zerfa narazi no de óito gile hono, toi yiánot maiyafua íballa bóliyore bafe izin saiyé de yián sabut óibo. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallamor torfottú sabut aiccé de, zerfa íbar izin hondilla óibo, hon surot óibo, hoóde أن تسكت. Zodi hámuc óiye de óito gile maiyafua íba no matiyóre hono juab no de óito gile, buza zaibo de íbar izin faiyó. Zodi ulda juab diyé de óito gile, yián mana foribó, bafe zobordosti goríyore maiyafua íbare cádi di no faribó. Tóile zodi 10 bosóijja zerfa íbare cádi diyé, au noóile dibo, izin loiyóre diyé, zerfa íbar hañsé zamai aái faribó né náki no faribó? Rosul sallallahu alaihi wasallam añárar ma Aishar hañsé aiccé de 9 bosóijja. Ulamaye kerame hoódde, al-mafhum, ze maiyafua uwa, hátta zodi maiyafua íbattú héz no óilo dda, héz mani balok no, maiyafua íbar kinare zodi zamai aile, maiyafua íballa hono zoror no óile, mani maiyafua layek óile, zamai aiyón íbar kinare layek óiye de óito gile, e maiyafua íbare zamaire taslim gorón, yiánot ejazot asé, zamai íbar kinare aiyón, yiánor mazé ejazot asé. Ar uggwá dalil Kuran Córifottú Allah Jalla Jalaluhu ze maiyafuain gínore sári fillé en hoiyé, híinor thaim hondilla óibo, iddot hondilla óibo. Éçe bútottu ó maiyafua uwar hotá hoiyé. Ze maiyafua uwá niki gura maiyafua, balok no de, héz no de, endilla maiyafua. Íbare zodi sáijje de óito gile, íbar iddot óibo de 3 mac. واللائي لم يحضن. Mosala edde yiánottú buza zadde, Kuranor ayatottú, wallahu a'lam, e maiyafua íbar kinare zamai zaiyé de tolla buli 3 mac óiye de. Zodi zamai zodi no zaito, íbar iddot óito de hondilla, íbar hono iddot no táito. Kiyá? غير المدخول بها ليس لها عدة. غير المدخول بها ليس لها عدة. Gairul madkúl mani ze maiyafuar kinare zamai no za, baden sádi fille, doro neka goijje baden, ítara hono afosor maze elakot no, maiyafuare sári fille. Tóile maiyafua íbattu hono iddot fala no foribo. Allah Jalla Jalaluhu Kuran Corifor maze hoódde. Toi Zodi kinare zaiyé de óito gile íbar iddot cúru óibo de. Íba zodi balok no de óito gile, hez no de óito gile, e maiyafua íbattú 3 mac iddot fala foribó de. هذا الذي يترجح والعلم عند الله. Tóile mosala yiánor muktasar óiye de, honó uggúa maiyafua 9 bosóror zodi gura óiye de óito gile, e maiyafua íbare nizor cúddor bafe cádi di faribó íbar izin sára. Hondilla maincóre, ze maincór niki layek manúic, kufu manúic. Tin lomborot bafot, foila ek lomborot bafottú dibo de cádi, e manúic íba honna layek manúic ó foribó, kufu ó foribó. Tin lomboror mazé أن يكون بمهر المثل لا يكون أقل. Yáni íbare durot di fille honó moórana tórana no dóriyore, la, moórana hondilla ó foribó, e kisimma maiyafua íbar boin ain, íbar egena guccí hodún loiyore endilla cádi diya za, edún ó foribó, ar yáttu bec óileó faribó. أن يكون التزويج لمصلحة البنت لا لمصلحة الأب. Cádi íba diya giyé de bafor faidalla no, bafor gór banaibolla no, bafor thiañ faibolla no, bafe endilla na. Zerfar damore tulibolla, zerfar endilla uggúa zamai, zerfar zamai, e kisimma manúicore zamai banaibolla, zerfar endilla zerfar maslahalla buliyore diya giyé de, e kisimma ó foribó. Maiyafua zodi 10 bosór óiye de, 9 bosór, 10 bosór óiye de óito gile, íbare nizor cúddor bafor de durot talatúr izin sára neká di no faribó, íbar izin laibo. Endilla zodi izin loiyore neká diye de óito gile, maiyafua íba zamai íbar kinara aiyón, yiánor mazé adena adena honó zoror no de óito gile, gunári no de óito gile, e maiyafua íba zamai íbar kinara aiyón, yiánor mazé ejazot asé. Allah Jalla Jalaluhur Kuran Corifor ayotottú buza zadde, ze maiyafua uare zodi zamaiye sári fille de óito gile, e maiyafua íba balok no de óito gile, íballa buliyore 3 mac iddot óibo. Tóile honna íba zennar kinare gólle, ar zennar no góle de óito gile, maiyafua íbattú aslan iddot no táibo. Tóile Allah iddot dahái don 3 mac, ó maiyafua zennattu hez no, yiánottú buza zadde maiyafua íba zodi layek óile, íbar kinare zamai aile íballa honó zoror no óile, e maiyafua íbar hañsé zamai aiyón, yiánot honó mana nai. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.